Negosiante merkadu Manleuana husu governu atu organiza merkadu refere ho di'ak. Maske governu prepara ona fatin ba negosiante sira atu fa'an sasán iha merkadu laran, maibé negosiante balun nafatin utiliza espasu públiku sira hodi fa'an sasán. Tanba ne'e vendedór sira husu governu atu organiza didi'ak negosiante hirak-ne'e atu bele fa'an sasán tuir fatin, nune'e labele hamosu engarrafamentu iha área merkadu nian, tanba vendedór balun okupa espasu ba transporte públiku sira. Ba ha'u-nia hanoin, atu obe ketak, modo ketak ne'e konforme husi be ema husi Estadu ne'e mak atur. Mas ami kumpre de'it, só ami fa'an modo ne'e mak tenke rona malu. Ba ha'u-nia hanoin ne'e, halo nu'usá mak ita merkadu Manleuana ne'e tenke di'ak, tenke moos, moos hela. Maibé ita haree ladún, ladún teratur. Tanba sei kahur. Kahur obe, orsida obe nia fatin, bá fali la, iha laran ne'ebá kios mós fa'an modo fali. Modo fa'an fali kios, ida-ne'e mak ladún di'ak. Obe ho modo kahur malu. Tanba sorin ne'ebá ne'e, ne'e kahur malu. Modo ketak, ida be kareta husi fó mai fa'an be para mós ketak. Ema mai be hanesan hamriik ai-mahon ruma mós ne'e ketak. Kareta nia fatin ketak. Obe ne'e ne'e, ninia fatin ketak. Ida-ne'e ne'e, ne'e la'ós dehan be governu mak sala lae. Ami ida fa'an ne'e mak sala. Dehan be, haree obe ne'e tau iha obe nia fatin, haree modo ne'e tau iha modo nia fatin, ai-fuan ba ai-fuan nia fatin lae. Ami fa'an mai naran dehan hetan fatin ne'e, naran sabraut fa'an. Ida-ne'e folin ona, entaun ida-ne'e mós tau nia bele fa'an hela obe, mas nia tau tan hela ai-fuan balu bá, modo tahan fali balu bá. Ho preokupasaun ne'e, jornalista GMN tenta atu halo konfirmasaun ho Diretór Servisu Munisipál Jestaun Merkadu no Turizmu, maibé lakohi fó komentáriu ho razaun okupadu ho servisu seluk. Daudaun ne'e vendedór iha merkadu Manleuana hamutuk 1000 resin. Felícia Fonseca, Benvinda Ximenes, GMN.